Syalom man banta kerina Moria kekelengen Tuhan, i ja pa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta, i bas tanggal 4 seh ku bas tanggal 10 Mei tahun 2025. Alu bahan ogenta, 1 Raja-Raja 21 ayat 1 seh ku bas ayat 10. Ogeken kami 1 Raja-Raja 21 ayat 1 seh 10. Peken Anggur Nabot. Deherken istana Raja Ahab i Jisril lit sada peken anggur Nabot empuna. Deherken istana Raja Ahab lit sada peken anggur Nabot empuna. I bas sada wari nina Ahab man Nabot, "Man bangkulah peken anggurndu e, Nabot, sebab ndeher kal ras istanangku. Ateku nuani gule-gulen i je. Kubereken man bandu peken anggur si terulin jadi gantina. Ntah pe, adi bage atendu, kugalari man bandu asa erga si patut." Jadi, si idah jenda uga kerna Raja Ahab enda merhat ia, merincuh ia nandangi peken anggur Nabot. Ayat seterusna. Tapi ngaloi Nabot nina, "Erkiteken gelar Tuhan pantang kal kubereken e man bandu, sebab taneh e pusaka nini-niningku kap." Aminna gia ndai kataken Ahab i jenda maka nina, "Kugalari man bandu asa erga si patut," tapi Nabot la kapna cocok, ertina la kin atena idayakenna bage, sebabna taneh e taneh pusaka ninina. Megi kata Nabot e, ndele dingen nembeh kal ate Ahab. Adi ndele saja mungkin masih manusiawi, tapi nembeh enda enggo masuk ku bas hal yang egois ya, ertina nembeh atena bagin kalak la bereken kalak man bana. Jadi ndele dingen nembeh kal ate Ahab. Mulihken ia ku rumah, iamparkenna bana i bas ingan medem, isedingkenna ayona ku dingding, janah la ia nggit man. Luar biasa ya. Merhat ia kebun anggur kalak. Jadi i jenda Raja Ahab merhat ia peken anggur Nabot. Ipindona, itukurna atena la ibere si Nabot. E maka, perban la iberena ndai, nembeh atena, janah mulih ia ku rumahna, lanai ia nggit man. Ih, ngeri ka nge enda me bage. Jenari reh ndeharana Isebel ndahi ia nina, "Engkai maka ndele kal atendu, engkai maka kam la nggit man?" Enggo mulai masuk reh ndeharana, "Engkai maka kam la nggit man?" Ngaloi ia nina, "Erkiteken cakap Nabot man bangku." Erbual ka ia. "Erkiteken cakap Nabot man bangku. Kutukur ateku peken anggurna ntah pe adi bage atena kusambari alu si deban, tapi la ia nggit." Lang lah, sabna pusaka ninina. Tapi i jenda si idah makana Ahab enda, Raja Ahab enda, labo ia mbuniken persoalenna ndai. Tapi i jenda ertina ipebelin-belinna ka bage, sabna nina erkiteken cakap Nabot man bangku nina. Padahal mehuli nge ndai kataken Nabot ndai. Perban enda taneh niningku, lang ateku kudayaken, la banci kudayaken, la kin ateku nina bage. Tapi katakenna jenda erkiteken cakap Nabot, tempa-tempa lit cakap Nabot e si la pas. Menurutna, lang situhuna si cebelasken Nabot e pas nge. E maka ayat 7 nina, "Ma kam kin raja Israel?" Enggo mulai ndeharana enda pe iajukna. Me kam nge pemerintah, kam nge berkuasa. "Ma kam kin raja Israel?" Nina Isebel erjabap, "Kekeken, ola atendu ndele, mankenlah. Aku muatca peken anggur Nabot e man bandu." Enda me kap adina diberu la erkemalangen man Tuhan, diberu si gua gelarna, si la berpikir jernih, lit persoalen dilakina, tambahina ka, garaina ka, janah ia ka kin tena mis pe ndungisa. Tanpa menelusuri lebih jauh. Jadi jenda nina, "Kekeken, ola atendu ndele, mankenlah, aku muatca peken anggur Nabot e man bandu." Ayat 8. Kenca bage ibahan Isebel piga-piga surat, itekenna i bas gelar Ahab. Luar biasa, ambil alih ia kekuasaan dilakina enda. Istempelna alu cap raja, jenari ikirimkenna man peminpin-peminpin ras man kalak si iergaken kalak i Jisril. Bagenda me kata surat ndai, "Momokenlah sada wari puasa man rakyat, janah suruh ia pulung kerina. I bas perpulungen e pekundul Nabot i bas ingan si mehaga. Suruh pe dua kalak jahat kundul petala-tala ras Nabot guna ngaduken ia maka enggo isumpahina Dibata ras raja. Kenca bage baba ia ku darat kuta, benteri alu batu seh mate. Sangat kejam perlakuan ndehara Raja Ahab enda. Sebab engkai? I jenda katakenna maka nina, "Baba ia ku darat kuta, benteri alu batu seh mate." Mulai nde ayat 5. Reh ndeharana Isebel ndahi ia, "Engkai maka ndele atendu?" nina. E maka buatna inisiatif. Maka nina, "Suruh pe dua kalak, kalak jahat kundul," nina ayat 10, "petala-tala ras Nabot guna ngaduken ia maka enggo isumpahina Dibata ras raja, kenca bage baba ia ku darat kuta, benteri alu batu seh mate." Kekelengen Tuhan, temata minggu enda Moria, merangap peturah taki pacik. Siidah nde i jenda Raja Ahab, ia merangap, merhat ia bagin kalak. Ndiher ka kel ras istanaku enda, cocok ka ngaha adi kutukur, enggo banci kusuan je gulen-gulen, me bagena ndai bage. Jadi ayat si oge ndai ayat si peduaken, "Man bangkulah peken anggurndu e, Nabot, sab ndeher kel ras istanangku, ateku nuani gule-gulen i je." Merangap peturah taki pacik. Apai pe kita enda, adi enggo pagi lit biak merangap, pasti lanai bo jernih pikirenta enda. Sebab kita akan berusaha untuk mendapatkan, bahkan berusaha untuk menghalalkan segala cara. Jenda tulisan kecil dalam kotak enda, gaya hidup hedonisme, perselingkuhan. Jadi gaya hidup hedonisme. Adi kataken gaya hidup hedonisme, tujuan hidupna e me kap hanya bersenang-senang. Penting senang kapna, la jadi persoalan. Jadi orang yang konsumtif, ertina la pe perlu si penting senang kapna itukuri. La ka mun lit kemampuanna pe tukurina ka, si penting meriah kapna. Ya, enda me i bas tulisan kecil gaya hidup hedonisme, ertina kai pe e asal meriah kapna, e kapna tujuan hidupna. Tujuan hidupnya hanya bersenang-senang aja. E maka iajuk kita Moria kekelengen Tuhan, maka tujuan hidupta bukan untuk bersenang-senang saja, tapi tujuan hidupta menyenangkan hati Tuhan. Labo menyenangkan hatita saja, tapi menyenangkan hati Tuhan. Bage pe jenda perselingkuhan. Jadi Moria kekelengen Tuhan, mari dage kita i tengah-tengah kegeluhenta perlu kel sijaga kinibadian kegeluhenta. Ola kita hanya memikirkan kesenangan sesaat, tapi jagalah kinibadian kegeluhenta. Tujunna i bas PA Moria minggu enda gelah Moria sada, niksiki perbahanen Ahab ras Isebel nandangi Nabot. Adi siksiki perbahanen enda, sangat luar biasa, ya. Buatna atena bagin kalak alu cara terpaksa. Bahkan i jenda pe banci kataken ipitnahna ka me i jenda pe si Nabot ndai. Sabna adina sioge ayat 9, "Momokenlah sada wari puasa man rakyat, suruh ia pulung kerina, i bas perpulungen e pekundul Nabot i bas ingan si mehaga. Suruh pe dua kalak jahat kundul petala-tala ras Nabot guna ngaduken ia maka isumpahina Dibata ras raja." Ifitnahna pe i jenda Nabot. Raja Ahab bage pe Isebel, erpekat ia, ersada arih ia memfitnah Nabot. Raja Ahab ras Isebel bersatu hati dia memfitnah Nabot, gelah banci Nabot enda ibenteri alu batu seh mate. Sa enda ayat 10 nina, "Baba ia ku darat kuta, benteri alu batu seh mate." Kita selaku Moria, cibar lit pe sieteh persoalan ila kita, ula sigarai, ula sipanasi. Apalagi seh ka kita sebagai ndehara enda punya inisiatif untuk menghukum orang yang bermasalah dengan dia. Ola kita ikut-ikuten adi perbulangenta lit persoalenna. Ola sigarai perbulangenta adi lit persoalenna. Aturna kita sebagai ndehara, apalagi sebagai Moria. Kalaupun suami kita punya masalah, kita bisa meredamnya, kita bisa mendinginkannya, bahkan bisa kita mengajari perbulangen kita untuk tetap bersikap baik, tetap bersikap rendah hati. Ajari perbulangenta e, gelah meteh mehuli, ula ate-ateta saja. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge pe jenda tujunna i bas si peduaken gelah Moria nina, erbahan daftar kebutuhen ras keinginen i bas sada bulan. Nah, jadi Kebutuhen e, e me kap yang kita butuhkan. Tapi keinginen e, e me kap yang kita inginkan, tapi bisa saja itu ditunda. Adi kebutuhen e la banci itunda. Contohna, beras, me la banci itunda. Melihe kita beras, minak, gula, me bage. E kebutuhen. Baju, ingan tading, e kebutuhen. Tapi keinginan mungkin ya, di luar daripada beras, mungkin kita keinginenta nukur susu, nukur vitamin. Adi bagi kita si diberu enda keinginenta ku salon ka kita, creambath, pedikur, medikur, me bage. Itu keinginan kita. Jadi, e pe me lo masalah, sesuailah ras kemampuan kita. Jadi jenda gaya hidup hedonisme nina, ola kita hanya mpesenangken dirinta, tanpa memikirkan dampaknya, tanpa memikirkan jalannya kita menyenangkan hidup kita ini. Berhati-hati kita. Ola kari kita sempat bagi kai si terjadi bas bahan renungenta enda bagi Isabel enda, guna memuaskan hatina ras perbulangenna. Mate pe kalak la akapna jadi persoalen. Aturna min kita ula bage. Tapi i tengah-tengah kegeluhenta, bicara lit pe persoalen perbulangenta, nggit min kita menyelesekenca, labo ka si garai. Sue ras temata merangap peturah taki pacik, labo kita perlu merangap. Labo perlu merangap nandangi duit, labo perlu merangap nandangi tading-tadingen, labo kita perlu merangap i bas kai pe. Ola dirita ngenca si pikiri, tapi mari kita belajar rendah hati, belajar mensyukuri yang ada, belajar kita hidup sederhana, ertina banci kita mengelola keuangan kita bagi sura-sura Tuhan, mengelola keuangan kita guna banci terpenuhi kebutuhenta. Beda kita enda, beda uang masukta, beda latar belakangta, beda ka nge enda status sosialta. Tapi i bas kinierbagen status sosialta enda, mari kita mengelola keuangan kita dengan baik, gelah ola kita menjadi orang yang konsumtif. Situkurlah barang e sesuai ras kebutuhenta, ola keinginenta lalap si utamaken. Kita boleh berkeinginan, adi enggo kita berkelimpahan. Tetapi kalau kita pun hidup kita masih pas-pasan, utamaken kebutuhan, dibelakangkanlah keinginan kita. Gelah banci kebutuhenta lah gia la tulpak nina kin orang tuanta. Jadi jenda halaman 51, menginventarisir kai kebutuhen i bas sada bulan. Kai saja nge si jadi kebutuhenta tep-tep bulan, cubaken inventarisir alu mehuli banci denga si tambahi rikutken perluna. E bagi kata kami ndai, nakan panganta, lauta, me bage, listrikta, genduari pulsa pe, enda pe enggo jadi kebutuhen. Kenapa? Karena kita ini jarang ya nggak pakai HP sekarang. Mungkin keinginan kita ya, mungkin kita pengen baju baru, tas baru, sepatu baru. Adi lit denga nge si layak ipakai, e sajalah si pake bage sebab engkai. Labo ngatakenca kita orang yang hebat ketika kita lalap berganti-ganti barangta bage. E pe min labo masalah, selagi kita itu memang ya, memang orang-orang yang benar-benar berada, me bage. Tapi ula kari kita sipaksaken, em kap kami si jenda. La salah kita mbue barangta branded, la salah mbue pe lalap si tukur kita. Selagi kita itu memang sesuai dengan ekonomi kita. Tapi si jadi persoalen, ula min sipaksaken dirinta nukur sada barang, tapi la terjangkau kita, e maksud kami i jenda. Jadi, jangan memaksakan diri adi labo kita ngasup nukursa. Selagi kita mampu, it's okay aja gitu, nggak apa-apa, la masalah. Selagi kita mampu, kai pe banci si tukur, me bage. Karena beda manusia ini kan beda juga uang masukna, beda pekerjaan kita, beda juga kebutuhan dan keinginan kita. Selagi kita mampu, la masalah kai pe si tukur. Tapi adi la kita mampu, ola sipaksaken dirinta untuk mendapatkan sesuatu itu, bahkan kita menghalalkan segala cara. Bagi Raja Ahab ras ndeharana Isabel i jenda, dia menghalalkan segala cara untuk mendapatkan peken anggur si Nabot enda. Ola min kita bagi si Raja Ahab enda, menghalalkan segala cara bersama istrinya mendapatkan peken anggur Nabot. Tega ia mate pe Nabot ndai, kita ula min bage. Ertina, jangan menghalalkan segala cara untuk mencapai tujuan kita. Tapi ketika kita menginginkan sesuatu, biarlah kita mendapatkannya memang dengan hasil kerja keras kita, memang dengan kejujuran. Ola melakukan hal-hal yang curang, ola melakukan hal yang tidak benar untuk mendapatkan sesuatu. Sebagai kata penutup, isingetken kami, ola merangap i tengah-tengah kegeluhenta. Cukupkanlah yang ada, kelolalah yang ada. Si gegehi erdahin, si gegehi ertoto, percayalah, Tuhan tidak pernah salah menitipkan rezeki kepada kita. Kalau kita bisa mengelola yang banyak, Tuhan akan menitipkan banyak rezeki sama kita. Kalau sedikit pun nggak bisa kita kelola, bagaimana Tuhan percayakan banyak rezeki sama kita? Tapi ketika sedikit bisa kita kelola, percayalah, lebih banyak pasti Tuhan kasih sama kita. Pedauh biak merangap, janah kita pe tetap i bas tengah-tengah kegeluhenta enda, utamakanlah kebutuhan kita, jangan keinginan kita yang kita utamakan. Sebab adi kebutuhenta pasti terpenuhita, adi keinginenta mungkin langa terpenuhi kita. Percayalah kita, kalau kita mengandalkan Tuhan, pada akhirnya semua kebutuhan kita, bahkan satu persatu keinginan kita, pasti Tuhan jawab. E maka, ola merangap, tetap rendah hati, tetap andalkan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Mari dage kita mengkelola keuangan kita sentudu ras sura-sura Tuhan. Pakeken dage kiniletenta alu mehuli, bage pe kelolalah keuangenta sesuai ras kesanggupenta.